Inki twegerete igoro? Inki twegerete igoro? Ng'ai twaigete? Mwararire? Ing'o twegerete bw'omoerio igoro? John the son of Zebedee. Nere twegerete igoro naende noo twasiekerete ah, ekero twakorete ase ogoteba ng'a John the son of Zebedee, ekero okomo okomo classify ase the temperament ng'ai ago fall melancholic. Allow me, timbasa gokora chingaki ekiagera chinsa chiane ne chinke lakini oria okobugia ekengere iga omanye ng'a ng'ai nachakera. Ngosoa tore ase apostle number number 5 okorokwa ng'a Filipo or Philip. Philip. Ambassadors of Christ. Ambassadors of Christ. Ambassadors of Christ. Ah, eki ekero nkoboria omonto agasaina goseka baria bagoseka gati aria, igo mbarabore, gose nkoinyori mware. Ambassadors of Christ. Spreading the light to save the souls. Eon. Philip. Ekero ogosoma ase Bibilia, igo tobwate Philip goetania oyomo. We have Philip the evangelist and we have Philip the apostle. Philip the evangelist igo okomosoma ase egetabu ki'ogokora isano nemo. You are straining korigi gogokora ngetabu ki? The book of Acts chapter 6. You read about Philip the evangelist from the book of Acts chapter 6. Ekero ogosoma gochakera ekefungo egetang'ani verse 1 up to verse 5. Abwo noo okonyora Filipo agwatorwa. Lakini Filipo iga agwatorwa ase egetabu ekio buna oyomo bwa baria bachoretwe koba abarai ase ogokonya abatomwa ba Yeso. Onyore ndiri namanya ng'a omonto onyorire anga nabo asoma verse 1. Okay, it's okay. Aha, ase amatuko aria utasoma Kiingereza. Bono ase amatuko aria. Bono ase amatuko aria. Ekero aborokigwa barenge komentekana omobaro obo. Ekero aborokigwa barenge komentekana omobaro obo. Nkwabete okwemurungania kw'Abayahudi Ehe. abarenge gokwana Ekegiriki. Nkwabete okwemurungania ekero aborokigwa bare gokora gento ki eke? Bare komenteka. Aborokigwa mbarabi twanyora? Abatunyani. The large multitude. Ekero bare kona komenteka, buna bware gokia, buna bare kogenderera komotunya Yeso, igo bare kogenderera komenteka. Bono Bibilia egoteba ng'a ase engaki eria okwemurungania nkwabete, ekero bagenderera komenteka. Ehe. Igoro ase Abayahudi baria mbarenge barenge gokwana Ekearamaiki. Yorayesoma. Bono ase amatuko aria, ekero aborokigwa barenge komentekana omobaro obo, nkwabete okwemurungania kw'Abayahudi abarenge gokwana Ekegiriki igoro ase Abayahudi baria barenge gokwana Ekearamaiki, ekiagera ababoraka babo Bebetwe ase okogamberwa gwa kera rituko. Mbanto ki moigwete bebetwe? Mbanto ki? Ababoraka babo bakebwa ase okogamberwa kwa ririri gwa kera rituko. Ontaete mobera ase okogaberwa gwa kera rituko. Yaani. nkoba barenge ase obokoreri, erinde erio baegwe endagera, naboigo ase okobagerwa koria abarai aba babo nabwo bare go take part ase okobabagera. Lakini ekanyarekana ng'a ababoraka tibare gokorerwa buya ase okogaberwa koria, and therefore they raised a concern ng'a mbuya erinde erio tochore abarai bande batokonye ase ogokora emeremo eye. Bono ekero ogosoma verse 5, soma 4 osome mpaka 5. Korende intwe inatogenderere ase ogosaba. Abatomwa barabwo bagoteba ng'a intwe emeremo yaito bono igo toragenderere ase ogosaba, Na gokorera ring'ana ria Nyasae. naende tokorere ring'ana ria Nyasae. Ring'ana eri rikagwenera omosangererekano bwonsi. Ee bono. Bagachora Stefano, omonto oichire nokwegena na Omoika Omochenu. Bagachora oroyio oyo, Stefano, omonto oichire nokwegena na gento ki? Na abande bachoretwe. Na Filipo, na Prokoro, na Nikanora, na Timoni, na Parmena, Na Nikalao bw'Antiokia, omonto oonchogete. Okay. Ekikera ki negegiriki mogokeigwa. Abwo nabwo bachoretwe, lakini mwaigwa Filipo ngwatorwa are gati abwo. Igo Filipo oyo gwatorwa ase egetabu ekio ki'ogokora He was an evangelistic and that is not the Filipo we are talking about, we are talking about Filipo or Philip the apostle. Bono igwa, Philip was an apostle from Bethsaida. He was an apostle from Bethsaida. Nataka korabaatananere ekiagera nabo oratware ogotantanigwa ng'a Filipo oyo ogokwanerwa ase egetabu ki'Ogokora nere oria, lakini oyo ogokwanerwa ase egetabu ki'Ogokora nomong'ao, na Philip omotomwa o Yeso nomong'ao. He was an apostle from Bethsaida. Are you there? Ah, this Philip Ekero ogosoma ase egetabu kia Luka kiande ekefungo kiaye ki'emerongo etano nomo, Luke chapter 9 verse 60, Yaani gaki mongokia aba bonsi baratari bagusii. Luke chapter 6 verse 60. Akamotebia, Tiga abakure batindeke abakure babo, korende aye genda orandie oboruoti bwang'o bwa Nyasae. Ekero ogosoma amariko ayio, ingeria ng'a Filipo, ekero ogosoma korwa igoro, iga egoteba ng'a oyo ne apostle ere unnamed. Unnamed igo naki? Otakwaniri rieta. Ekero atakwaniri erieta, gogosoma iga ekworokia ng'a oyo otakwaniri erieta Filipo. Abwo tari gwatorwa ase erieta, ekiagera gegoteba ng'a the unnamed apostle iga akorangerigwa, erinde erio Yeso gakomorangeria omana komotebia ng'a follow me. Lakini gakomotebia ng'a follow me, akamana go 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 request Akarua ogosorora ng'a allow me ndagenda ndaratindeka tata mana gocha gokora gento ki eke? Mana gocha gokobwatia. Lakini Yeso amana komotebia ng'a tiga abakure bakore gento ki eke? Batindekane just follow me. Igo ng'a abatomwa aba nkona korigereria tore ng'a naki Yeso are kobarangeria naende naki beruete ase obokoreria ng'ana. Filipo gagotebigwa ng'a tiga abakure batindekane, abanisa are gochia gotindeka, tachieti gotindeka ise. Iga atigete, akamotunya oroyio oyo, akamotunya Yeso. Igo you can see how they sacrificed. Nabatebetie riria ng'a. Ase okwerwa kwao nenchera eria oteneine bokong'u ase okwegena kwao nere eradetermine ing'a inki gwachorire gokora ase obogima obo. Ekiagera onye omonto gagotiga kogenda gotindeka ise, obwati Yeso ekiagera Yeso omorangeirie, okwo nokwerwa okonene mono. Naki kiagerete nkabatebirie ng'a tobaisa koba ase edini amatuko amaange, oganyererete oyogocha kobatiswa Jumatatu omokorere enyangi Aramisi. Nabo more lakini? Eh. So, the unnamed apostle ogokwanerwa ase egetabu ekio noroyio oyo, it was Philip. Ekero ogosoma ase egetabu kia Yohana, John chapter 1 verse 43 to 46, This Philip, he led others to Christ. He led others to Christ. Mtaenda kusoma. Philip, moinyorete engaki eyemo ekero Yeso akorageria abanto magana arenga? The, the 5,000 people. Moinyorete? Ekiagera kobakona komotunya, bamotunyire, lakini Yeso okorire kobegeria, ororire ng'a abanto aba ekeene goetania okwegerigwa oko naende mbaganetie endagera y'ekemobere. Bibilia gegoteba ng'a Yeso akarangeria Philip, erinde erio akamoboria ng'a naki togokora omoganda oyo. Philip akamotebia ng'a Igaa buna tore igaa nchera teiyo torabakonye, ekiagera duka teri ang'a, na ndagera teiyo aye isana abanto aba bonsi. Erinde erio Filipo akamana gokwana ng'a egento gioka ndoche aa nomoisia ndoche aa obwate akaranchi box kaye, kabwate endagera ki? Kabwate chinsubere, na emegati ere enga? Etano. Finally what happened? Akaranchi box karia nakwo karageretie abanto chilifu irenga isano lakini kobaragera naende naki bibilia yaye egogotebia naende endagera ende egakora gento ki eke? Egatigara yang'ana naki? Ebitonga ikomi na bibere. Oyo Yeso akoboria ng'a naki oroche togokora abanto aba was Philip the apostle. Mtaenda kuyasoma hayo, mtaenda kuyasoma hayo ase egetabu from the book of John uh, chapter 6 verse 5 to 7. The characteristics of Philip. Nabatebetie riria ng'a tindi kona go exhaust kera egento, igo ngokoa naye nario orachi go take time korigia ebinde. The characteristics of Philip, inkeria ng'a he was prompt and obedient. He was prompt and obedient follower. He was prompt and obedient follower. Abanto abange sana ndoche rero batari korika, na ekero nonya mwateba, rero mwasabigwa omochere orenge oetaneti. Naki mwarosa iga bono rero njumatano bado, egete nekia gatato tokoruta nse rero. Mwarosa bwango. Tuko pamoja? Eh, ee omoyo tiga korosa. Okoigwa ng'a riberera riakonyarire ake, rusia esweta. Eh, know how to manage yourself. We've said the first characteristic of Philip was prompt and obedient follower from the book of John chapter 6 verse 7. Mtaenda kusoma. Ndaete morike bwango bwange ekiagera I've taken much time. Another characteristic Philip was action oriented and practical. He was action oriented and practical. John chapter 12 verse 22. Are we there? Action oriented and practical. John chapter 12 verse 22. He was slow to grasp spiritual truth. He was slow to grasp spiritual truths. Arenge omwong'ora sana ase okobwata amang'ana y'ekemoika, lakini bado nonya orenge omwong'ora ase okobwata amang'ana y'ekemoika, Yeso namotumiete naende buna omotomwa. Mbuya more. Elisiti buna egocha koroisigwa iga aye abasae bagocha kogenda isiko ase chirari, kwamana konyora omosae obeire aa ase echuma engima, naende oisaransire obeire gagotegerera amang'ana aya ase echuma engima. Lakini gakonyora erieta riaye riarikirwe ase elisiti ng'a nkoenda are ase chirari, Mana goteba ng'a karantiga, karanti, karantiga kebindi eki ndakebwatete buya, karantiga. Ng'aki moigwete Philip arenge? He was slow ase okograsp the spiritual truth, lakini Omonene agakora gento ki eke? Akamotumia. Igo tokona gochandeka mono ng'a ninki ngochia gokwana ase abanto. Omonene nakoe keria orakore gento ki eke? Keria orakwane. Another characteristic, he was the connector. He was the connector from the book of iyo ya slow to understand have I given you the verse? From the book of John chapter 14 verse 8. John chapter 14 verse 8. Another character, he was the connector. He was the connector. John chapter 12 verse 22. Philip ase amakweri aye he was also crucified. He was crucified. Ekero okomobeka ase etemperament, iga agopirong'ia ase etemperament ya phlegmatic. Phlegmatic. Philip was a phlegmatic. I spell the word phlegmatic? I spell the word phlegmatic? Eh, he was crucified. Amakweri a Philip, he was crucified. Uh, he was crucified. That is what the Bible says. Oh. Let's go to another apostle okorokwa ng'a Bartolomeo. Bartholomayo. I spell the word Bartholomew. B for boy. A R T H O L O M E W. Eh, I'm pardoning. Nonde aye ekiagera mbuya orike egento keria kwaikere. Nabatebeti ng'a inche ndagokonya oyore ensemo tagogokonya. I'm pardoning the word Bartholomew. P for boy I've said. A R T H O L O M E W. He was the son of Talmai. He was the son of Talmai. Talmai, T A L M A I. Talmai. Baria mokorika chinotisi nabo ntagete kobatebia ng'a iga okonyora omonto ogotebia ng'a ing'a chinotisi echi chiago ng'ake ebicha, tobasa komoa. Ekiagera omonto aisaransete aganyererete ng'a chiria kwarika ng'ai chire ng'ake ebicha. He was the son of Talmai. Igo onye rero tori korika chinotisi kwayire buna morara ayiete. He was the son of Talmai. He paired with Philip in the missionary. He paired with Philip in the missionary. Ogopea momanyeti? Morigo pea chiburututi? Eh, he paired. He paired with who? With Philip. Barabwo ase oborandi bwabo nabo bare kogenda bare babere, babere ase obokoreri, ere Bartolomeo na Philip nabo bare kogenda iga ase obokoreri. He witnessed Macho hayana pasia, wageni wetu wameingia, karibuni sana, tunaendelea. He witnessed Jesus' miracles. He witnessed Jesus' miracles and heard most of his teachings. He witnessed Jesus' miracles. Jesus' miracles. You write the word Jesus, then you put up an apostrophe after S. He witnessed Jesus' miracles and heard most of his teachings. Na witnesseti Yeso gakona gokora ebikone, naende namegerigwa Yeso noo arenge. He was given the power to heal the sick. Onde nare twatigire magega? He was given the power to heal the sick. Ah, omanyete ekero okorika chinotice chiago amarieta nare nori noa noa abbreviate nabo okomanya ng'a ndieta ki kware korika igo tari lasima orike rionsi pi gochia moino. He was given the power of he was given the power to heal the sick, comma, raise the death, comma, Cleanse those who had leprosy and drive out the demons. I have said he was given the power to heal the sick, comma, raise the dead, comma, cleanse those who had leprosy, cleanse those who had leprosy, and drive out demons. Mtaenda kuyasoma kutoka kitabu cha Acts chapter 8 verse 4 to 8. The characteristics of Bartholomew. Chapter 8 verse 4 to 8. The characteristics of Bartholomew. He was royal and brave. He was royal and brave. Was royal and brave. He was the writer and a theologian. Igo gwaeri Philip arenge siro ase okograsp the spiritual truth, igo Bartholomayo nkomokonya arenge ekiagera for him he was a theologian, ekiagera they were pairing in the missionary. I have said the writer, he was the writer and a theologian. He was honest and sincere. He was honest and sincere. He was bold. He was bold. He was analytical. He was analytical. Always chithiologian chionsi moroche motwana nabo chire analytical. He was analytical. Egento gekogera akobera analytical, engaki eyemo ekero Philip agocha akomotebia ng'a we have found the Messiah, Naende iga akorwa korwa iga aaria Nazareti. Eh, akamana koboria riswali ng'a are you sure? Ng'a egento ekiya ngekore gento ki eki? Nkerwa Nazareti. So he was analytical. Let's come to the seventh apostle, that is Mat, oh, the death The death of Bartholomew. He was brutally martyred. He was brutally martyred. Brutally martyred by being flayed alive. Then he was beheaded by being flayed alive. Then he was beheaded. Ase ekegusii iga egoteba ng'a naki iga akwetie amakweri amabe mono y'obororo ekiagera ere iga arusetigwe risanku rionsi ore moyo, erinde erio akamana konachwa omotwe. You can imagine. I'm pardoning. He was brutally martyred by being flayed, flayed, I'm spelling the word flayed, F L A Y E D, flayed alive. And then he was beheaded. Makweri aito arenge amaroro moigwete? Monto nababoreti riria igoro ng'a ng'a amaguta ana gosiarokera, ng'o amache ana koumokera atogotire. You can imagine omonto akorusigwa akorusigwa ri risangu omobere omogima kare moyo, omanyete nonye ne chiombega chikonyenywa ne chimbori, igo chikorusigwa risangu ekero chiakorire gento ki eke? Ekero yakure. Lakini manya ng'a akarusigwa risangwa ore moyo, naende akamana gokora gento ki eke? Akamana konachia omotwe. Temperament yaye is a melancholic. Melancholic. Let's go to Matthew. Matthew. Matthew, his original name was Levi. His original name was Levi before he was called by Christ. Matthew, erieta riaye ritang'ani naki are korokwa? Levi. Before he was called by Christ. Jesus went to his house. That is, he welcomed Jesus in his house. Matthew. Eh. He was the tax collector. Yarenge omorusia ebango. Ntobwate abarusia ebango amatuko aya? Eh? Mbaro? Lakini abarusia ebango b'amatuko aya mbange abarusia ebango b'amatuko aria aetire. Ekiagera amatuko aria aetire abarusia ebango bare goexaggerate ase keria giatakeire gose ekewango keria giatakeire gi'okoruegwa kw'ebango, naende bamenta igoro, erinde erio ba get the more. Na ekero bagetire the more, bachibeka emeuko yabo erinde erio nabarabwo bana gwekonyera. Rero omorusia ebango tingagete tinga nkonyora, egento gioka arekonye, ingeri ng'a atigete abasa konacherwa aa, takorikera risiti. Lakini naende gagotiga takorikera risiti tori komoa morembe, ekiagera risiti goika akore gento ki eke? Goika akorikere. Bono gegoteba ng'a the tax collectors ase amatuko aria, they were known to have collected more and then keep or pocket the difference. Barabwo abamanyire ng'a bare gosangereria ebinto bichiete oo, erinde erio bagacha etabauti, bamate bagoteba bagacha etabauti. Eh. Banyora nechiabo babeka omobuko. Matthew noa apirong'eti abwo, he was the tax collector. But we again we have said ng'a Yeso natarete nyomba mwaye engaki eyemo ekero ogosoma ase egetabu from the book of Matthew chapter 9 verse 9 to 13. The book of Matthew chapter 9 verse 9 to 13. This same Matthew is the author of the first synoptic gospel. Matthew is the author of the first synoptic gospel. Mathayo oyo nere origete egetabu keria Mathayo, egetabu egetang'ani ase emuma enyia. The characteristics of Matthew. Ntore amo onde nare twatigire magega? Eh? I've said I'm pardoning. He is the author of the first synoptic gospel. Uh, the characteristic of Matthew. He was literate and organized. He was literate and organized. Iga arenge omonto osomete mono, naende ochogete. He had the organized mind. Abwate obongo bwebangete. At the same time he had the skill. He had the skill. Mbuya more? Omanyete gento kende gionsi ase omonto osomire, ogosoma gwa theory tikori gokonya omonto oria okabosa igo lakini ekero omonto abwate eskill nere ekomokonya mono. Mko hapa lakini? You can imagine esimi eywo obwate, ere insa gotoka igo kware gosomiwa theory about the phone. Lakini otabwati simi eywo, egere you apply the practical part of it, ng'aki oroche? Nomanye ng'a inki esimi egokora? It is not easy. Naende baria mobwate chisimi you can testify with me ng'a the more you continue to be on your phone, the more you continue to learn more. Eh, tari boigo? Ekero kwayegorete igo kwamanyete chikey gose nisato chioka, eria egokori na eye ekoreceive. Ogacha okamenta ake oka oka okamanya korika emessage, ogacha okamenta ake okamanya gotubara facebook, naende okana komenta ake okamanya korika emessage facebook, ogacha okamenta ake okamanya gosoa whatsapp, bono whatsapp rero nabo ogotubara whatsapp gwasoma chimessage chire whatsapp, goetania igo bono rero nabo ore admin, ogoigore whatsapp group naende kwabe admin. Yaani the more okona kogenderera koba ase egento buna okona komenta the skill, the skill igo nobomanyi. Ne eskill nere ekogera omonto omanye ebinto ebinge mono nonya na okoruga obokima goika otware eskill. Ntoigwanaine? Nonya na okoruga obokima goika nonya na okobeka eyanga buna obegete goika otware eskill ya okobeka eyanga. Gose okagete ng'a kero kiao kere automatic, oikwe otware eskill ya okobeka eyanga. Buna bono nkorarora nde abanto bakobeka eyanga ebwataine korwa amagoro inse mpaka ebigoti. Okorekera ritari eskill abwate ya okobeka eyanga eyio, ekiagera tokoyebeka bosa igo. Nonya na ekero kero kende yabetereirie ng'a bono orangerigwe. Tomanyeti ekero okorangerigwa? Ekero kwarangerigwe. Ekero kwarangerigwe, tomanyeti ekero kwarangerigwe? Eyanga eye ebwataine korwa inse mpaka ebigoti igoro, ekero akoyerusia tari eskill? It is a skill. Eh. Omanyete ndire okonyora omonto abegete eyanga ochia korigia ng'a ng'ai bono ayesoerete, ng'ai echakerete, ng'ai ekorete, it is a skill. Eh. So we've said uh, Matthew was literate and he was organized, that is, he had the skill. Another characteristic, sijui kama hiyo nini ilikuwa ya mwisho ama it was a warning. There was a warning. Okay. He was knowledgeable. He was knowledgeable. Matthew was knowledgeable. He was knowledgeable from the word knowledge. He was faithful. He was faithful. Faithfulness eye yaye egokorera ng'a ere nonya ore gosangereria ebango, tarenge moibi, eh tarenge moibi. Nabete omwegenwa, ekiagera namanyete Omoika o Nyasaye norenge ime yaye, naki gekogera naende agocha gwancha kwarigania Yeso. Ekero Yeso agosoa nyomba mwaye, naende gagosoa oo, monyorete abanto bakwemurungania ng'a oyo bono nere mwaroka Yeso. Ekiagera naki ekonyarekana agosoa ase enyomba y'abauri gosanga amo nabarabwo. Lakini naki Yeso abairaneretie? Ah. Iga nachete ase okorigia keria giasirete na gokora gento gieke. Igo ng'a Yeso nagwanchete. Naende ekeene nayarigetie. Tari mang'ana abanto naki bagokorora, tari mang'ana naki abanto bagochaete, tari mang'ana ng'a inki ng'aki babeire bagogokwana, lakini Yeso ere nakorete gento ki eke? Nagwanchete, he recognizes you as an individual. He was obedient, he was obedient. He was obedient. Ase amakweri a Mathayo, very very clear ng'a amakweri ki akwete. Abande abo bagoteba ng'a Mathayo iga ang'entetwe. Abande bateba Mathayo iga asambetwe. Abande bateba Mathayo iga akwete egento tokoroka ng'a a natural death. So which is which? Which is which? Evidence. Aye rika ng'a amakweri a Mathayo igo agokwanwa ase chinchera echi isato. Timanyeti lakini rende naye gokogenda togokora research? Batoranyore onde omoikereire nabo agocha gototebia he was stabbed stroke burned stroke died a natural death. I'm pardoning, he was stabbed stroke he was panned stroke died a natural death. Matthew also belongs to the group of melancholic. Nere ne melancholy. Aa, ntagete gotigera abwo ekiagera tintageti gokora chingaki, ase ogoteba ng'a Omonene gagotwanchera rituko ria mambia, togenderere ase omotomwa o gatano na gatato okorokwa Thomas, erinde erio naende Omonene atokonye ase baria torarigererie. Want to wish you the very best and may the good Lord bless you. Tobasa gwechaya, tobasa kweanga, ekiagera kere ngaki Omonene noyo are amo naye, naende narigetie gogotumia ase enchera eyio ore igo yoka oitabe ng'a Omonene nanchire gogotunyana. Haleluya. Tosabe. Tata Nyasae, obakwe naende oegwe obonene. Mbuya mono ekiagera otwanchete buna abana bao, naende kwagendereire gotwegeria korwa ase ring'ana riao. Amang'ana aya buna tokona koyasoma, nigo agotosegeta mono naintwe tomanye ng'a ekeene buna kwarenge nabatomwa bao ase chingaki chiria, naende nonye nase amatuko aya nabo ore amo naintwe. Naende gwatorangeirie. Gwatotebirie ng'a ntoganeirie kogenda ase engencho y'okoreta abange ase ogotooreka. Ase igo twasabire Omonene otokonye, despite of our weaknesses, twasabire Omonene otokonye mono, naende ototumie buna koreng'ana orarore ere buya, na ogwancha kwao gokoreke, nakwo ogosaba gwaito ase erieta rigiya ria Yeso Kristo oyore Omotoori oito. Amen. Mbuya mono sana. Get the point. Take a step forward.